Arnat inersimasut ukioq manna isikkamik arsaallutik pissartanngorniutivinneranni Ilulissani juulip 25-ianiit 30-ata tungaanut ingerlanneqartumi Uummannamiit UB-68-ip arsartui normu to-nngorlutik unammisaqattaarnerit naammassivaat. Uummannamullu uterlutik tikinnerat ilaquttanit, illoqarfimmioqatinit tapersersortinillu persuarsiutaaqaaq. Taamatut tikilluaqquneqarnersi maanga Uummannamut uterissi qanoq ilissinnut misigititsiva? Nuannerpoq assut. Qamuuna ilukkat piviusoq attortissimavoq nuunitsinni talinnissaata tungaanut, tassa sidsta avatinnguani uninnissaata tungaanut kakillalaaqavoq. Aamma tikilluaqqusut taaqqugaasaaratik sidsta meeqqakkamik. Taanna tuppallernartorujuuvoq tamatsinnut. Ilulissani aallarialerluta kissaatiginikuugamikku Uummannamut tikikkiartornissartik umiatsiamik angallammilluunniit. GM aallartinnginnerani team buildingertarsimavugut. Tassani ilavullu imminut tatiginerulernissarput tassani anguniarlugu team building ingerlattarsimavugut. Imminut iperalaarnissaq ila, qanoq taasarpaat. Ilavut tatiginngikkutsigit taava ataqatiginngikkutsigit ila klubberput imminut kivinneqarsinnaannginnami. Taamaammat holdimi ataqatigiinnissaq taavalu imminut tatiginissaq tassani pingaarutilerujuugami. Tassani team buildingertarnivut taavalu erinarsoqatigiittarnivut imminullu kaammattoqatigiittarnivut tassani aalajangeeqataasorujuupput aamma. Uku ataqatigeeramik arsartartut UB-68-innarni. Taava ilisarisimareerlutik isumaqatigeereertarput soorlu Ilulissanikkatta arsaaffimmut aqutaat tamaat inigisatsinninngaanniit Brønlund atuarfianinngaanniit aqutaat tamaat arsaaffiup nuinissaata tungaanut UB-68 erinarsuutigisartagai arlalissuit nalunnginnamik taakku atortaartarpaat. Tunuani malillunga tulluusimaarnartorujuupput ilaatigut siullermik taama naapisimaarlutik arsaaffiliarmut tunuani immaqa qungujulanerpaallunga malinnaavunga. Annertoorujussuarmik nunanngitsumik nunaqqatitsinni illoqarfitsinni tapersersorneqarpugut. Aamma aallangaalernerput angullugu kissaassuit amerlasoorujussuupput nunaqqatip illoqarfeqatip. Tassa angusarissaarnissatsinnik kissaappaat. Unamminermi siullermi pissartaasut unammillarassigit unamminngilaat taava eqqarsaat suut illit atorpigit? Aamma aanersiorluta, sassareerluta, NÛK-kkut isilersut, imaattukkut eqqaagamik pissartaarnertik illersortariaqaraat. Taava misigisimavugut soorlu pissatseqqapajullunga taava holdeqatikka nuannaarnermik aamma tunisisuummata. Uanga misigilunga ajugaaffigisinnaallunga. Misigissutsit tassani sakkortoorujuupput. Måleqqaaratta assorujuk tassami ilimasunngikkaluarsimavunga ila ukiut kingulliit mesteri måleqqaarfigalugit. Sunniuteqartorujuuvoq holdeqatitsinnut tamatsinnut, tassani soorunami sukataarniarluta nalunngilarput aamma siunertarineqartanngilaq ajorsarnissaq ila tassani ilimasunnikuunngikkaluaratta aamma akiuutsigissalluta, taavalu ajugaassalluta. Tassani assorujuk nuannaaratta. Soorlu pissartarsuartut immaqa nuannaartigivunga tassani unammineq siullermik ajugaagatta. Aamma misigissutsikka uani sakkortulaartorujuuvoq. Qulliit pillunga nuannaagaarama. Sunniuteqartorujuuvoq holdeqatitsinnut tamatsinnut, tassani soorunami sukataarniarluta nalunngilarput aamma siunertarineqartanngilaq ajorsarnissaq ila tassani ilimasunnikuunngikkaluaratta aamma akiuutsigissalluta, taavalu ajugaassalluta. Tassani assorujuk nuannaaratta. Soorlu pissartarsuartut immaqa nuannaartigivunga tassani unammineq siullermik ajugaagatta. Aamma misigissutsikka uani sakkortulaartorujuuvoq. Qulliit pillunga nuannaagaarama. Qanoq ataatsimi, qanoq holdimut sunniuteqarpa taamatut ajugaaneq? Taava sunniuteqangaatsiarpoq. Holditsinnut assut. Tassani ajugaanitsinni qulakkeekanneraratsigu inisseriarnissarput taanna. Aamma semifinale angusatut angoraatigut taamaasilluta unamminermi siullermi. Taavalu soorunami ukua nuannaarput arsartut annertoorujussuarmik. Qanormi taamatut Ilulissanut angalaqatiginerit taavalu taamatut angusaqarneq ilinnut inuttut pissarsiaqaateqarfigaajuk, suut uummatinnut inissippigit? Pissarsingaatsiarpunga aamma annertupput pissarsiakka taakkua angallattakka nuannersiugami aamma qiilasuullutik taavalu suleqatikkuminarlutik. Oqaloqatigiuminarlutik. Taamanna unammiartortunut aatsaat nammineerlunga uanga angallassigama træneritut. Assut pissarsilluarpunga qanoq. Nuannersumik angalaqatigiippugut taamanna oqartariaqarpoq. Siullermik unammigatta finalertuusiinaratta. Taanna anguniagassarput annerpaatut uanga isigaara NÛK-kkut ajugaaffiginissaat. Sinneri qanoq taassanerpakka. Tassa eqqartullattaalereerpagut qanoq sungiusartarnikkut ingerlatiinnassanerlutigit. Taavalu silameereerutta, silami sungiusartarnikkut naammassippata illup iluani nuulluta tassa futsal GM-imut piareersalereerniarpugut aamma. Illup iluani ingerlanneqartussamik. Kisianni paasinngilarput suli sumiissanersoq. Kisianni tamatta piumasuinnaagatta aamma. Taavalu attaveqatigiinnerput suli ingerlalluni aamma Facebookikkut imaluunniit arlaatigut. Tulaarfik tassaavoq nuna tamakkerlugu ulloq unnuarlu paaqqinnittarfiit peqatigiiffiat. Tulaarfik ilaasortaminik ukioq manna ukiumoortumik isumasioqatigiissitsinini Uummannami meeqqat angerlarsimaffianni ulluni tallimani ingerlatereerlugu aggustip 24-ani peqataasut inaarutaasumik oqallisereernerisa kingorna peqatigiiffiup siunertaanik anguniagaanillu paasiniaavigaakka. Peqatigiiffik Tulaarfik, ulloq unnuarlu angerlarsimaffiit nunatsinniittut, Namminersornerullutik Oqartussat ataaniittut, Namminersortuusut, nammineq pigineqartut, kommunini pigineqartut, taakkua peqatigiiffigivaat. Taannalu peqatigiiffiup siunertarivaa immitsinnut isumasioqatigiinnerit, naapeqatigiinnerit periarfissaqassasut, nutaanik perorsaanermut, meeqqanik angerlarsimaffimmi ingerlatsinermi pisunik nutaanik, saqqummertunik oqaloqatigiissuteqarfigisinnaasarput. Tassa aaqqissugaanera ullut ukua imaakkami peqataasut tamarmik periarfissinneqarput saqqummiussissallutik, nammineq saqqummiukkusutaminnik, taakkulu saqqummiussisarnerup kingunerisaani oqallinnerit inissinneqartarput. Taava tamatsinnut oqilisaataavoq, aamma tamatsinnut nutaanngorsaataavoq. Uanga taamatut oqarusuppunga. Tusakkakka peqataasuniit aamma eqqarsaatigalugit. Tassa assorsuaq pissarsiaqarnartarpoq, ukiumut taamatut ataasiarluta naapinnitsinni. Tassa Else oqarneratuut, isummersorfiuvoq taavalu aamma nutaanik suleriaataasinnaapput, taavalu soorlu ulluinnarni aporfiusinnaasunik eqqartueqatigiittarneq oqilinartarpoq aamma, soorlu nukissani aallerfiusarpoq. Aamma suliaq imaannaanngitsuugami taamatut meeqqanik pisariaqartitsivissortunik inuusuttunillu innarluutilinnillu sullissiniarneq aamma sulisumut sakkortusinnaasarlunilu aamma pinngitsoorani misigissutsikkut attorneqaataasarsimassalluni. Taamaammat iluarsimassaaq taamatut imaattoq assingusunik suliaqartunik naapeqateqarnissaq pisariaqartarsimassallunilu. Taamaalluinnarpoq. Soorunami ulluinnarni illit oqariarnittut, ullutsinni sakkortuut naapittarpagut ulluinnarni, ulluinnarsiutigisinnaallutigit. Taamaalilluni soorlu massakkut Uummannamiinnitsinni una oqaaseq atorusullugu soorlu uummaterput immerneqarpoq. Soorlu imatut uterutta nukissaqarnerutullu soorlu aasiit issuunga uanga. Taamatut misiginarpoq. Soorunami ulloq unnuarlu angerlarsimaffii pilersinneqarnikuupput uagut ikiorsiissalluta. Taavalu uku sinerissamiittut assigiinngitsunik tigusisaqatta soorlu ilai meeqqat inuusuttullu ilai meeqqat minnerumaat ilai inuusuttuunerumaaginnaasut aammalu innarluutillit. Kisianni tunngaviusumik suliagut ataasiuvoq. Annerpaajusarpoq sumiginnakkat. Uagut peqatigiiffimmi, tulaqarfimmi, aamma isigivarput, avataaninngaanniit soorlu ulloq unnuarlu angerlarsimaffiit assigiinnerusumik saaffigineqartarnissaat anguniarlugu peqatigiiffik aamma aqqutigalugu tusarniaanerit soorlu inatsisit nutaat saqqummissappata, peqqussutit nutaat saqqummissappata assigiinngitsutigut aamma tusarniaaffissatut inissisimarusukkatta, inissisimallutalu. Imaattoq. Taamatut isumasioqatigereernerup kingorna suliffissinnut angerlaraangassi uterlusi. Taamatut isummat takorluueqatigiinnerit, isumasioqatigiinnerit, inerneri suleqatinut apuunneqartarpat imaluunniit qanoq sakkut maani pissarsiarisimasasi atorneqalertarput ulluinnarni. Suleqatinut allanut aamma ingerlateqqinneqartarpat. Tassa ima peqatigiiffiup assigiinngitsutigut maani ima isumasioqatigiinnitsinni isumaqatigiissutigut soorlu kiarmi sulisut kikkulluunniit attuumassuteqartut ulluinnarni angerlarsimaffinni. Taakkununnga apuunneqartarput. Tusagassiuutit aqqutigisinnaavugut annertunerusumik avammut saqqummiussissagutta. Kisianni angerlaraangatta angerlarsimaffitsinni. Assersuutigalugu taasinnaavara ulluinnarni angerlarsimaffinni najugaqartut meeqqatullu, inuusuttuaqqatullu, allatullu efterskolerusullutik periarfissaat allaanerujussuugami. Inatsisit naapertorlugit efterskoleriassaguni ulluinnarni angerlarsimaffimmi najugaqaruni. Isigineqartarami Danmarkimi inissiinertut. Taannalu inissiiniarneq meeqqamut ulluinnarni angerlarsimaffimmi najugaqartumut allannguutaasussaagami annertooq. Danmarkimi inissiinertut isigineqaleriataartarami. Taanna qaangerniarlugu ukiut arlaqalersut oqaloqatigiissutigisarlutigulu qanoq issiorfiginiartarparput. Maannakkut aamma eqqartorpipparput. Ilumut meeqqap periarfissaat killilersorneqassappat børnehjemimi peroriartorami. Ulluinnarni angerlarsimaffimmi najugaqartuugami. Meeqqat inuusuttuaqqatullu allatulli Danmarkimut immaqaluunniit nunanut allanut efterskoleriarluni aallarsinnaanngilaq qaammatit 10. Aatsaat taamaasiorsinnaatitaapput immikkut inissiineq akuersissummik pereerpat. Taavalu angerlarsimaffini orneqqissinnaajunnaarsinnaallugu. Pissutigalugu inissiineq allanngortinneqarpoq. Taava nunatsinniit meeqqat angerlarsimaffianni inissisimanera Qallunaat Nunaanni meeqqat angerlarsimaffiannut imaluunniit assingusumut inisseqqaarlugu aatsaat efterskolersineq. Taamaalilluni assersuutissatsialak ulluinnarni unammilligassaasinnaasut eqqaavarsi. Qaangeruminaakkami inatsisitigut isigineqarami inunnut isumaginninnerup iluani ikiorsiissutip Danmarkimut nuunnera. Kisianni taanna meeraq nunatsinni najugaqarfigivaa ulluinnarni angerlarsimaffik qaammatinilu 10-ni periarfissinneqarnissaanut kissaatigivaa efterskolissallugu. Taanna ajornakusoortorujussuuvoq. Taanna aaqqinnissaa oqaluusereqqipparput aamma. Nipangiunnavianngilarput periarfissat meeqqanut taakkununnga aamma tunniunneqartariaqarami ulluinnarni angerlarsimaffimmi najugaqaraluarlutik aamma efterskolersinnaasariaqarami. Taamaasilluni inatsit ilaatigut kipparillutillu qeratasinnaasut, uanilu inuit sinnattullit ineriartortut pineqarmata. Taamaammat aamma kalluaanneq tassani, kalluaannerit pisartut ilaatigut immaqa eqaallisarnissaannut peqatigiiffik iluaqutaasimassaaq. Aqqutissiuineq tassami oqaluuseralugit ajornartorsiusinnaagaluarpalluunniit aamma allanngortinneqarsinnaanera taanna anguniarsarisarparput. Efterskolertuinnaanngillat aamma ulluni ukunani ataatsimiinnitsinni eqqartukkat ilagivaat inuusuttuaranngortut periarfissaat, soorlu piareersarfimmut iserniarnerminni piareersarfimmut atuarsinnaalernissaminnut, ulluinnarni angerlarsimaffinni najugaqarnertik pissutigalugu aporfissanitsinneqartartut. Taassuma aamma allanngortinnissaa kissaatigalutigulu oqaluuserivarput. Tassami ukua inuit pineqartut inuunerminni aporfeqareeqisut taamatut ikiorniarlugit inissinneqartarmata qaavatigut aporfissalersorneqartarnera taanna soorunami apeqqusernersimassooq, ilissinnut sullissisuusunut. Ajunngilaq, qujanarujussuaq taamatut naapinnissinnut suliassinnullu peqatigiiffimmullu tunngasunik paasitilaarsinnaagassiuk. Qujanarujussuaq. Uummannarmiunullu, Uummannamiinnitsinni qujanarujussuaq. Uummannamiit aallakaatitarput naggaserlugu aggustip tallimaani ukioq manna Uummannami meeqqat atualeqqaartut 17-iusut takusaqarfigissavagut. Ilaqutaasut atualeqqaartuaqqallumi silagissuup ataani kusanaqalutik assukkersorsimasut atuarfiup silataani katersuupput. Erinarsoqatigiit Erinaq, atuarfiup pisortaa kiisalu atuarfiup siulersuisuisa siulittaasuat tikilluaqqusisuliullugit meeqqat ataasiakkaarlutik sassarternerat naggasiutigeriartigu.